Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem les hamburgers-agi-ni, ssarameɣ la recette ara wen-id-iɛeǧben, qqimet yid-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ad ṭṭfeɣ tidmert-nni uyaziḍ, ad tt-gezmeɣ akkagi-nni d les petits morceaux akken i tettwalim. Ara ilaq ad yegzem d amecṭuḥ. Hatay ad yegzem irkelli. Rriɣ lmeqli, rriɣ-as ciṭuḥ n zzit, ǧǧiɣ-tt armi teḥma. Hatay dagi ad nɛeddi ad neqlu tidmert-agi-nni uyaziḍ, akken i tettwalim. Tteffɣen-d yiwen les sandwichs d iẓidanen. Hatay dagi ad t-neǧǧ ad yeqlu s leɛqel, s leɛqel, alamma yewwa. Dagi ad s-nernu ciṭuḥ n lmelḥ, dagi ad s-nernu ifelfel azeggaɣ, paprika, ifelfel-nni aberkan, poivre noir. Dagi-nni rniɣ-as le curry, akken i tettwalim. Hatay ad teǧǧem ad yeqlu mliḥ mliḥ alamma teffɣen akk waman-nni. Dagi ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ s taɣenǧawt-nni tameqqrant la crème fraîche, dagi-nni d timecṭuḥin, timecṭuḥin-nni xemmeɣ-as snat, kunwi xemmut yiwet tmeqqrant, i wakken le blanc de poulet-agi-nneɣ ur d-itteffeɣ ara d akiwan, akken i tettwalim, ixdem ciṭiṭuḥ la sauce. Hatay mi yewwa ad t-kkseɣ de côté, dagi ṭṭfeɣ-d lebṣel. Xedmeɣ-d quand même waḥed rebɛa tbeṣlin d timeqqranin, gezmeɣ-tent akkagi-nni s teɣzi. Ad ṭṭfeɣ lmeqli, ǧǧiɣ-tt armi teḥma, xemmeɣ ciṭuḥ n zzit. Ad nɛeddi ad neqlu, akken i tettwalim, lebṣel-agi. Hatay ad yegzem d arqaq s teɣzi. Hatay dagi-nni ad tḥekmem i lgaz, ad iqellu s leɛqel, s leɛqel, alamma yewwa s leɛqel-is. Dagi rniɣ ciṭuḥ n lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ma tebɣam ad yekramilizi, xmut-as taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n sskeṛ. Hatay dagi-nni ṭṭfeɣ-d les sandwichs-agi-nni pour les hamburgers. Akken i tettwalim, xemmeɣ-as le fromage-agi-nni spécial pour les hamburgers. Hatay dagi-nni mi i yewwa lebṣel-nni, rniɣ-t-id sufella le fromage-nni, yettak-as le goût n lebṣel-agi-nni i les sandwichs-agi-nni, Allah ibarek, tteffɣen d iẓidanen. Surtout i les jeunes akk-nni, ḥemmlen akk-nni, akken teẓram irkelli akk les plats-agi. Dagi rniɣ-as nekkini la mozzarella, fromage râpé, ayen i wen-iwejden deg uxxam. Hatay. Ceɛleɣ-as déjà i le four à 200 degrés wakken ad yeḥmu. Dagi-nni ad s-rnuɣ le blanc de poulet-nni i d-nesseww. S le curry yettak-as le goût ay icki-t. Hatay ad s-rnuɣ sufella le fromage. Akken i tettwalim, nekkini nniɣ-d xedmeɣ mozzarella. Yetteffeɣ-d d aẓidan, yernu deg yiwet dqiqa ad t-id-teswejdem. Ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yaboni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ɣef lpartaj-nwen akked les commentaires-nwen imelḥanen. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Dagi ad s-nexdem akkagi-nni ciṭuḥ une petite sauce, la sauce i tḥemmlem, la sauce, la mayonnaise, neɣ ketchup, neɣ sauce algérienne, ayen i tḥemmlem. Hatay ur d-itteffeɣ ara uɣrum-nneɣ d akiwan. Dagi ṭṭfeɣ-d lmeɛdnus, le persil, rniɣ-as l'huile d'olive, zzit n tzemmurt. Ad ɛeddiɣ ad dehneɣ akk akkagi-nni sufella, akken i tettwalim, aɣrum-agi, iwakken ma t-id-nesɛeddi i lfur ur yerreq ara. U même temps yettak-as-id lbenna. Hatay win iḥemmlen ticcert, ad s-yernu ticcert ar daxel lmeɛdnus-agi akked zzit-agi. Hatay mi ten-dehneɣ akk akkagi, ad ten-rreɣ akkenni ufuɣ akkenni waḥed 10 dqayeq. Ad twalim, ma twalim lefromage-nni yefsi, d ayen wwan. À peu près 10 dqayeq. Hatan anda d-wwan les sandwichs-nneɣ, neɣ d Allah ibarek, d iẓidanen. Rniɣ-asen-id les frites à côté. Hatay mačči d le plat, kul ass, kul ass, de temps en temps, maɛlic. Nniɣ-d surtout i les jeunes, i les jeunes-agi akk n tura, irkelli ḥemmlen akk les sandwichs akk akkagi. Hatay, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen. Ur ttruḥut ara mebɛid, ad t-id-gezmeɣ, ad twalim amek i d-yeffeɣ daxel. Tanemmirt-nwen.